Engaki ende engiya omwanche omorigereria ngokwariganie ngomanye aria agenderete ase ebitii biaito ekero ndoche chiaragire chinsa isato nenusu chia bono botuko. Erieta riane Victor Sultan Obangi. Tochakire ase ensemo ya NSL gose National Super League ase ebinyinano ao ao biagosoretigwe ewikendi eye yaetete. Ekebinyinano eketing'u kabisa egati yetimu y'abana ba Ngaya Shabana nkiabetete nse chinsemo chiria chia Bomet Green Stadium abwo ase abana ba Shabana baikoretwe chigori gose egori eyemo ase bosa. Omokocha bw'etimu ya gose omokonyi bw'ekocha bw'etimu ya APS Bomet nigo agokerete obobuya obwo na goteba buna mbare nokwegena ng'a omokia obo nochie kobaenekeria ng'a mbachie gosoa ase eligi ya Kenya Premier League. Kwa majina naitwa kwa majina naitwa Oscar Agwona, assistant coach APS Bomet. Uh, we had prepared well for this game and uh, for real the result that tumepata ni vijana kujituma plus Mungu mbele yetu, Mungu anatubeba, tumeng'ang'ana tukapata hiyo results positive, na ni motisha kwa vijana sababu itatusaidia pia wakati tunaenda away, tunaenda away na motisha ya nguvu ili tukaweza kupata results zenye ziko positive away. Tunashukuru God tu kwa hiyo results. Shabana pia ni timu nzuri, wameprepare vizuri. They gave us a, they gave us a challenge na tumekubali challenge yao, ila tu umaarufu wetu ndio na ujasiri wetu ndio umetupatia bao tukaweza kuepuka na pointi tatu. Mechi zetu tumesalia, tunajipanga vizuri, lazima tukaweze kupata ushindi ili tukaweze kupata mwanya Premier League, sababu ukiangalia hapa nyuma timu ziko nyuma yetu ni timu ziko na possibility pia kuingia Premier League. So hiyo challenge iko nyuma, wanatupea hiyo challenge, tunapush tunapush kulingana na venye wanapush nyuma yetu, na tunataka tuweke hiyo gap ili tukaweze kupata nafasi Premier League. Bosio bosio nonya abana ba Shabana FC baikoretwe ase egosori eyio, omokocha obo nigo atebire buna mbare nokwegena ng'a korab kabarabe kobokia gochia motwe mbachie gosoa ase eligi eyio ya KPL. Nonya nabo omokocha oyio nigo airogete na goteba buna eti ekeminano ekio nigo kiagosaretigwe bobe gose nigo erefari yabaete egoli embe gose eyio yairerete barabwo kobua. Tiga torore buna omokocha oyo are goteba. Mechi ya leo haijakuwa ngumu vile watu wanataka kuichukulia, but inakuwa ngumu kwa sababu ya match officials. Siku zote tunaongea tuna, tuna na inachukuliwa tu rahisi. Timu kama ina need kupanda, wacha wapande na uwezo wenye wako nao, lakini sasa kama eh, kila wakati itakuwa watu wana complain kuhusu referees na inachukuliwa rahisi I, I, I promote football but game imechezwa, vijana wamejituma. Maana sisi kitu tunajua ni lazima tu fight, tunafightia promotion na tufight tu kucheza, tunacheza tuna fight promotion, either iwe namba tatu, namba mbili, iwe namba gani, but ni hapo sisi tunajua tutakuwa. Ah, tunashukuru sana fans kwa sababu anytime wanakuja kwa wingi hivi inatupatia motisha na inaonyesha kuna kitu pia nao wanataka kutoka kwetu, so inatupatia nguvu ya kujituma zaidi. Game next Amashabiki ao ao baikaranete ase egosori eyio ya Shabana nigo nabarabwo baboretie abana amashabiki korwa ase orogongo rwa Gusii gwesokia ase obonge erio baeneki buna gotiotereria bare chitimu chiabo chianka erio babae omokia banyare gosoa ase eligi enene ya KPL. Gati y'amashabiki abwo nigo nabarabwo batebete buna egosori eyio tiyairetwe ase enchera engiya. Erieta nkorokwa Anderson Sani, egemu mbuya yarenge lakini egento kiagera totanyora obobui bwa officiating nero yachangia amatokeo twanyora. Okorigereria eplayer ekero bacha gotobeka egori barenge offside lakini linesman taimogeti igoro so that was the mistake of officiating naki kiagera twarusia egemu eye. We fight for another day tokabwata egemu ya Matata we hope ntowini today. Yeah. This season etimu tobwate mbuya ere na bado ntorarusie hope kulingana ne timu ya last season eye nere fair better and we are targeting to qualify for Premier League. Amarieta ingoroku siabe Job, twataga iga ase omopira oito, twacha korigereria twarware naro Masai Mara. Aa omopira oyo iga twacha, twarorire omopira mbuya orenge kabisa, wachezaji baito bachesire lakini egori twabungu, egori eyio yarenge engiya, Linesman iga aria taimogetie ebendera ekero twarenge gochiesa. Rero aya amafans aito mocheti. Totete next time moche ase obonge kabisa naende omopira okoba omuya. Game ilikuwa poa, tumeenjoy actually. Next we expect mashabiki watoke nyumbani wafike, ndo timu yetu inacheza vizuri. Let's support them, wanatutaka sisi kama loyal fans tukae tukifika kila wakati, hata wakicheza mbali tukae tukifika. Bategeri bonsi mbuya more. Twachire game ya rero neba twaitirwe, still chigame nchire chitigarete ang'e sita isano iga. Nabo toise korigia chipointi echi buya buna onye ng'a twasoire eligi. Iga amashabiki to support etimu neba ya Lucy rero chigame chinde chionsi chitigarete Mombasa ewiki ende noo tore ng'a chifans to support etimu ebue totagete gosoa eligi eround Gotigana eye. na ayio Shabana chigosori ao ao ase eligi ya NSL nchianyarete koba chikobeta nse ewikendi eye. Egati y'ebiminano ebi biagosoretigwe negati y'etimu ya Fortune Sacco abwo bairete obobui bw'egori eyemo ase bosa chingaki bare kogosoria na Murang'a Seal. Silibwet Lions nigo banyorete obobui bwe chigoli inye ase eyemo chingaki bayeikorete Gusii FC. Vihiga United amo na Naivas nigo Naivas yairete obobui gose yagetwe chigoli ibere ase eyemo. SS Assad amo na Mara Sugar Assad ekanyora obobui bwe chigoli ibere ase noti, chingaki APS Bomet banyorete obobui ase egoli eyemo ase bosa na Shabana buna nagotebia Kibera Black Stars bakabaikora Kisumu All Stars chigoli isato ase eyemo, chingaki Migori Youth banyorete obobui bwe chigoli inye ase eyemo chingaki gose ase enoti chingaki bare gosoria na Mombasa Elite Mwatate bakanyora obobui bwe chigoli isato ase eyemo chingaki bare gosoria na Muhoroni Youth.